Ni'n paratoi panna cotta. Okay, so panna cotta, ryseit syml, okay? So fel I fi'n paratoi fe yw nifer hafal o hifen a llath. Right. Okay? Ond llath llawn fraster. Pidwch yn defnyddio y stwff skimmed, mae eisiau fraster ynddo fe I cyfuno. Okay? Okay. Os wyt ti'n mynd I wneud, achos mae'n siocled gwyn hefyd, mae'n man ti'n wneud yn iawn, y bach. Top-up bach yw hwnna. Cyn bod ti'n dechrau gwcan, fi'n mynd I drial y porc. Trias mae bach. Gollon ni mas tro gynta, dy fe? Neis, Staf? Ti'n mwyn be? Weda I ddim cael wrth ti dan, ta'i lico pa. Ond, mae hwn yn serious. Mae hwn yn real ffein. Brilliant. Mae hwnna'n neis. Joio hwn. Fel chi glywed. Right, nôl at y calories. Right, so beth da fi fan hyn nawr yw 400 ml o llath, 400 ml o hifen dwbl, okay? Mae eisiau cynhesu fe gynta. A hwnna, tra bod yn cynhesu, byddwn ni'n mynd I adio bach o past vanilla. Hwn lot mwy rhat na brynu podyn vanilla. Ond mae fe bach mwy drud na'r vanilla essence. Ond mae fe'n gwell cynnyrch. Right. Okay, so investment bach, ond wneud hwn lot o... Ti'n mynd ti'n agor eina? Pa mor hir maen nhw'n para wedyn? Dwi'n bod hwn yn y fridge nawr, gallai cadw am 3 mis, achos... Oh, right. Ie, dwi'n ddim fel preservative yw e, mae sugar, glucose, popeth mae wedi jyst mynd I cadw fe'n iawn, ond cadwch yn y fridge yn bod wedi agor, beth gorau I wneud, okay? Right. So, cynhesu'r cwbl fan'na. Fan hyn, 100 gram o siocled gwyn, jyst wedi torri mynd I darnau bach. Darnau bach jyst I helpu fe I weithio, okay? Ac edna, tra bod hwn yn twymo, be newn ni paratoi chutney fach yn defnyddio mafon. Nid compot, chutney yw e, cos mae vinegar ynddo fe. Oh, right. Okay, so, be ni'n mynd I paratoi yw just sugar caster, tua 2 llwyfwrdd mewn hwnna. Dim byd y ti'n y ffrimpana nawr, just sugar I ddechrau off, okay? Tyma bach o vanilla eto, creu blas. So, tua llwyde o hwnna. Ac yna llwyfwrdd o vinegar raspberry, so vinegar mafon, mae'n blasu fel mafon. Right. Okay, a mae'n melys, ond dyw e ddim yn chwero o gwbl. Mae'n gweithio'n da iawn ar gyfer pwdynau. Dressings ar gyfer salads yn gweithio'n da iawn hefyd. Okay? Ac at hwnna wedyn, gawn ni adio llwyed o dŵr. Jyst I stopio fe rhag llosgi. Okay? Mafon ffresh, mewn â nhw. A ni moyn I rei ni jyst I meddalu yn y hylif na. Okay? So, tebyg iawn I wneud compot arferol, ond gyda'r vinegar, wneud e cadw fe a preserfo fe hefyd. Okay? So, os I ti ffili cael gafel mewn mafon ffres, ti'n gallu yw samai wedi rewi wneud yw e wneud e ti'n bach mwy o mwsh? Na beth sy'n mynd I ddigwydd. Gewch chi bach o slwtch ar y diwedd yn hytrach na bod chi'n gyda mafon ffres fel hyn, ac chi'n gallu dala fe, tra bod chi'n gwybod mae rhai mynd I fod yn galed, rhai mynd I fod yn feddal. So, I fod yn garcus gyda fe. Okay. Yn hylif ni fan hyn ar mewn i'r siocled, okay? A bant o'r gres. Digon o gres fan yna I toddi'r siocled. Gelatin fresh dy fi fan hyn nawr, okay? So gelatin yn dechrau'n sych, fel ffenestri bach mewn ffordd, okay? Plastic. Dod I fe'n dŵr, a wedyn mae fe'n dechrau mynd yn feddal. Mae'n gwasgu'r dŵr bant. Ti'n mae lot o bobl ofan iwso hwnna gan gynnwys fi, achos fi beth cweit yn siŵr beth I fod I wneud e fe. Beth yw e'r un peth? Mae'n rwyddach I defnyddio'r dail fel hyn, na hydrach na defnyddio'r powdor. Chi'n gwybod yn gwmwys faint I chi'n defnyddio. Mae'n eisiau pwyso'r powdor, a wedyn chi'n bod yn garcus faint o dŵr chi'n dod I atfa. Right. So cyfan ti'n neud yw roi e mewn dŵr berw? Dŵr o'r. Dŵr o'r. Dŵr o'r. Os mae'n berw, mae'n mynd I toddi. Right, okay. So mae'n broses toddi'n digwydd fan hyn nawr. So mewn y siocled, y gelatin, hifen, llath a vanilla. Y gyd stan I fan hyn. Okay. Mewn I jwg. Chi'n sylwi fi heb wisgio fe. Fi moyn trio cadw bod ddim air yn mewn i'r gymysgedd yn cyfan. Okay. Ysgwyd y mafon yn bwyty. A troi'r gres bant ar y mafon. Chi'n gweld nawr nhw'n dechrau troi lliw a meddalu ar yr ochrau. Trowch y gres bant. Mae digon o gres yn fyna nawr I cadw fe coginio. A maen nhw'n sheino I gyd nawr yn dyn nhw. Maen nhw'n edrych yn neis. So, moulds fach pwdynnes da fi fan hyn. Gallwch chi dod mewn gwydres na ydych chi'n hyderus I troi nhw mas o'r moulds. Okay, a mewn i'r fridge wedyn am o leia 2 awr tan fod nhw wedi setio. Bwysig iawn bod nhw'n gael yr amser yna. Pidwch a rysio'r broses, okay? Ti'n gwybod aros nes bod nhw wedi oeri cym bod ti'n rhoi nhw mewn i'r gell, cym bod ti'n rhoi nhw'n fridge? Ie, maen nhw'n oeri eitha gloi. Maen nhw'n mas o'r sosban a mewn i'r moulds, maen nhw'n oeri eitha gloi, okay? So, tip bach dy fi neu, mae rhain wedi setio. A maen nhw dim ond just wedi setio. Okay? Mi ddim wedi gormod o gelatin yna fe. Chi ddim yn moyn wneud bouncy ball, chi'n twlu fel llaw ar awr yn bwns yn o lan. Chi moyn eitha feddwl. Dŵr twyms da fi fyna. Just digon bod fi'n gallu tannu fe bant o ochr y mould. Ti'n bach extra. 3 a mas o fe. Ysgwyd yn bwyty ychydig. Bant o'r ochrau. Gyna trwch y mas. Na fe. Ti'n gael edrych mor rwydd, Dan. Bach o practis. Ffili, beth chi'n moyn edrych ar panna cotta da,
bod y wobl na. Chi'n gweld Reit. y bowlen dych chi fyna? Ie. Mae wobl fan hyn. Mae eisiau symud hwn yna hefyd, fe. oes. Os mae fe'n rigid, chi'n gweld mae gormod o gelatin dych chi. Reit. Dilynwch ar y seit. So bach hwn, chutney ni nawr. Ar ochr. Right, newid plat nawr. Fi bron bod i'n benni y porc na, mae fe'n mor ffein. Na pam sy'n bod siarad, mae hwnna'n ffein. Jyst i weini fe, bisgedi amaretti, mae bach o almond yn fe, ond mae'n creu'r blas cnau yn gweithio'n da iawn gyda siocled gwyn. So, gwasgwch e. Ti'n modd y saws na sydd â ti fanna nawr? Ti'n gallu neud hwnna ymlaen llaw? Neu ti angen iddo fe fod yn dwym? Na, gallwch chi wneud ymlaen llaw yn y ffridge, neu hwnna cadw am tua wythnos yn y ffridge. So, os ti'n gallu iwsio fe gyda rhywbeth arall wedyn, os ti'n neud yn gwmws. a lot ohono fe, ti'n modd? Ie. Da fi fyny jyst bach o mafon sych. Ie. Y powdwr mafon. Mae'n anodd dala fe, ynddi, mae'n sleid ar y plat fan hyn. Os mafon sych, mae fed. Os, ie, da fi fyny. So, mafon sych wedi bod yn dehydrated ni, am nhw'n jyst yn creu fel crumble bach. Ti'n gallu prynu'r yna siop bach? Mae rhyw anso bach lyflu dyr yna. Gallwch chi prynu nhw, fi'n credu, ond fel siopau arbenigol fi'n credu yw e. Dyn nhw ddim ar gael yn bob man, ond gallwch chi prynu nhw. O, mae hwnna'n neis. Siocled gwyn i orffen. O, waw. Ond ti'n bach rhaid o wraster. Nawr, ti'n gwybod, mae hwnna yn bwdyn special ar gyfer Dydd Santes Dwynwen, yn dweud? Bwdyn rwydd, ond... O, mae hwnna'n neis. O, ti'n mynd i gael rhywbeth bach neis nos y fory, ti'n mynd i cwcan rhywbeth bach neis, neu gei di noswaith off? Fi'n gobeithio wneud rhywun cwcan. Gweithio'n anffodus.